hambai joto electronic media takok tei bokok sungno phaimanjak phaijak tini Tripura Indigenous People Press Association tipani angoi borom gana President Gautam Debbarma teibon loge song phaiwi ani office of phaiwi kaisa memorandum ro phaika belai nangmani kaisa chungwan sojaya no katal wansong toboi phaika tipasro goria masamang batainani panda khainin bagai edisi haphangno request khaika amo Goria festival ni bagai thangnai bisio bo jeng edisi haphang phaimani yagolo jeng protiti subzone wise Goria festival khainani bagai jeng finance rohoka chini subzonal brungna 44 ta subzonal taklai bisio bo jeng subzonal wise bisio wise jeng Goria festival khainani bagai jeng finance approve khairoka phiaba mosamung jeta chini Sri City ni hoite jeng omo Kainwi phaimani chini Goria mosamung omo blaike nangmani boni batai mangro khainani bagai jeng phan no kuri ni bagai wansok jaya phiaba omo blai khainani nangu bono teiwei tipane ngoi kaisa deputation no lai phaika deputation no lai no blaike hambai chini edisi haphang bosong wansogoi nainai 2 din ni bisingo jeng wansogoi sidang tonanai je toma khainai masa fan kuri ni bising tipana limited fan ni bisingo jeng bahake centrally kaisa sikonte program khaimano Goria mosamung panda teibu o jagat te kaisa agenda tongo bijab bane khainani bagai chini tiprachani bisingo soinai koktam soinai kobita soinai nini koglop soinai omai kwbangma gorong rok tongo phiaba jeng borokno respect khaimaya honor khaimaya borokno focus khaimaya ungoi tongkha chini edisi ni hoite prai jeng phaimani yagolo bijab bani rok khaijaya thangnai bosoro jeng khailene henei wansokpano khaimaliya bibino karone boni sikang to corona ni period tongmani bagai jeng aprok khaimaliya taklai behaini jora lai thangmani hai almost about tamo sinai rainy season phai tongkha ani bangoi jeng bijak bani khaibani rok taklai ni o wansok ja kri haipano jeng jora makha hingke bono behaino jeng blai nangmani jehetu chini suikrung rok ni bagai omo opportunity nai jotono sini bainai tani ke jeng suinai tongkha hingke si porenai rok bo poregoi mano porenai rok behaino suinai ni suijang no pore kha hingke si boroni knowledge phai karon bijab ungkha omahai khoroksa siano siroi roimana tini box ungkha gyan banda a jagao different type ni borok rok je suimani no jeng katal chini wansomung tei simung mau ani bang jeng bijab bani omo je prostav mani blaike nangmani chini edisi haphang wansogoi tongo boskango jeng o moito khaimani bagai blaike hambai jeng boskango bono bahaino preparation mana ge jotono haine hai hambai joto nai tonai takok tei bokok son Tripura Indigenous People Press Association ni ngai sing tini sini edisi haphangni thini wo sini phainai je Goria terno rugi kaisa Goria mosamung competition khlaijak thung nei sing tini borom tamnai bono memorandum sing tini Yapharjakha te kaisa kok ngangke bisini bisik tham romoi sini je tiprasa sinai sikrung rok oblok kotoma sinai rok borok bahaino serjai gangai tongka sini bijap ter rok bongnya gama hai rok no tui sing bong ni thini kaisa proposal eba memorandum sing rulaikha je omhai khlaijak thung khlaijak nani nango ni ge sing tini edisi haphang sini CEM Puno Chandra Jamatia Sarbai malai lekha gabo ogrokha agin simi to wansukjak krei borong ni planning go omhai kisa misa wansuk pano ama hai ke taklai tabung no khainane ama hai rok wansuk jakri ke borok chajakha je proposal payment bagi borok wansugui nainai ni sao je buskango o
hati barsani bisingo no borok wansuk lai singno khlainani bagui chaitok naikhnai tei kok rok naikhnai.